Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Icche video bot mui ekkan music teaser review gurim, tar poredi tomare hoi dim full music video bo homole release obo. Senotte tomare hujuli gurim video bo ekdom ses obdi hamakkai gurinei siyo. Te aro ekkan hoda tomare request gurim, mo Facebook page-o aro Instagram page-o ekkena tumi like guri do aro share guri do. Te teaser-ano nangan olode Nayika Sundori. Te teaser-an sene se hobor pelunge ibe item song. Tumi sene se tumi hobor peba ibe item song. Te ganno hoide lyrics-an sunnong tui nahi miler agol pagol, mile pagol oi hoide sikkuri hoide mile loi agol pagol. Ei sikke mane related ai mane, thik age? Te last-e ekkan scene age, mod hanji hadon bodol. Te siyani ekkena disclaimer dena usit, full music video bo ele hobor pebong, sikkuri disclaimer dile mane dol obo mane sikkuri nei se mo ene. Otherwise ganno ibe sangadik gurinei hit obo, mui dilunge so dine 36,000 views jiyonne bana teaser-an. Te Chakmar mane siddok views jana goi mane it is a great achievement. Mane ganno full music video bo successful obo. Ganno dol obo. Tar poredi hi hoide singer-un olake Dangu Sanju Chakma aro Dangubi Jini Chakma. Te acting gocchonne olode Dangu Nani Tonmoy aro Dangubi Jini Chakma. Tar mane iyot Dangubi Jini Chakmar diyan role age. Te singer-o aro as well as acting gocche. Te cameraman olode Dangu Deep Tripura. Te produce gocchede olode Nox RC. Full nangan do hobor no pang. Pijor guri se mane mui next video botte. Thik age, hintu Nox RC te mane se produce gocchon. Te jai hok mane ganno mane sangadik gurinei dol obo. Te teaser-ano mor mone pocche and response dol obo. Te ekkunu tomare hoito mui full music video bo homole release obo. Te full music video bo release obode April majo 1 tarigot. Tar mane ekkunu amar Biju hai uri eje, April majot release ole mane ete ete mane 10-11 din ekdom Biju dole gurinei naji paribak, bekkune naji paribong ami. Te nahi ebo song se teaser-an no so ba se channel-o hobor no po, tomare hujuli gurim daba daba jene je se mane channel-o subscribe gorogoi, karon se channel-ot full music release obo. Te se channel-o link-an ba mane se teaser-o link hingiri peba, ei video bo description-ot mane tumi se mui link-an di dim, tumi jene je mane teaser-an click guriba oi, ba channel-o tumi subscribe guriba. Video bo thum guribar agedi tomare aro ekkan hoda hom, item song gotte siyot sangadik gurinei hottoban siyan, karon siyan mostly mane redot shooting goron, ekkan jagat shooting goron, hintu tara adamora degon gum tum nei gurinei mane gum marinei mane shooting guri pan. Agedi mui jidukko mane review baneyong sikkuri hobor peyong mui. Te mui mone gorong eganot do tara sikke hosto peyon. Sone se tara hostoan tumi ekka pani pele no do, tara dole gurinei performance don obo, tara hono jone hono no sanne je mane tara ganan faltu gurinei najidak, karon tara hobor pan mane trolling guribak. Senotte tomare hujuli gurim, hub dole gurinei tarare support goccho goi. Te jai hok bhei bon lok, ei video bo jani tumi gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi channel-ot first time iccho de oi, sale tomare hujuli gurim channel-o ekka duye gurinei subscribe guri diba. Lak pebong next video, se kom pujona gome thakko. Bye bye, take care.